Turiko turabironka mu buryo burya canke ubundi bw'ingene iyi monument du soldat inconnu yabayeho, ubwo dushoboye kubimenya nka twebwe bitwa ko turi bene byo, mu gihe harimo iryo jambo, ndavuze nka bene byo, ko harimo ijambo le soldat inconnu, yaje gute? Hanyuma le monument du soldat inconnu kiza kwishurwa na Aloyize. Aloyize, witegura usigure soldat du monument inconnu. Ariko imbere yuko yishura, wavuze uti yaje gute, ariko ngira mvuge kuri monument du soldat inconnu. Iyo bavuze soldat inconnu, bashaka d'abord kwibutsa ni umusoda atazwi, umusoda atazwi. Tubibutse ko 72 le 29 havugwa yuko mu gihugu cose hategekanijwe ama soirées dansantes. 72, 72 ku mugoroba, kapitene Kinyomvyi Dodolin Rock yavuye kuri palais, yitwa agiye kuraba lotere yaho soirée ibera. Amakuru dufise atubwira yuko yapfiriye entre ahari soldat inconnu na imbe na camp yitwa Muha, eh? Entre le pont Muha na camp Muha. Abakuze bari ngaha muri salle yanda yuze que entre le pont Muha et kw'irembo ya Muha hari antenne y'iradiyo ya basse fréquence iri gardée par l'armée. Ca mundonderera mwebwe muri abasoda ingene umu rebelle yokwicira kapitene Dodole Rock muri iyo trajet, akazimira, ntibatore naho yazimiriye. Ubona hari kamuha, munsi hari iki ka base, hirya hari iki ka para, hirya hari iki blindé sabwe, harimo na bya mese de sous-officiers niba bikiriho. Twebwe rero mese des officiers, des sous-officiers, il y a des officiers gihe turiho twe turondera gutyo nk'aba profanes b'abasivile, mugabo murondere pont, hanyuma antenne basse fréquence ya radio. Kubera je nakoze ku radio, nasanze hakora umunyarwanda yitwa Kraveri. Kraveri murondere, hanyuma capitaine, officier, na enquête ntihagire ikivuga, enquête fini, rien. Ni ibyo bibazo tugendana turi muri enquête zacu, kandi ibibazo bihambaye. Jewe kubera nabaye mu iradiyo, nkakora muri diplomatie, nkakora muri ibindi vy'amatora, nama ndaba ingene mu kibi tubesha, nkababara cane, nkababara cane. Mu kibi turabesha ku buryo usacrifia mama, papa, le frère, la sœur, bakagenda we kugira ubeho. Le mensonge d'État, le mensonge d'État. Witegure Aloyize, wishure ako kantu. Perezida, uno munsi yitwa Monument du Soldat Inconnu, yubatswe mu kwezi k'umunani 1973, yubakwa n'ubutegetsi bwari buhari bwari burongowe na Michel Micombero. Bayita Monument Kinyomvyi, kandi byari byanditse ko hajya nyene. Hanyuma umukuru w'igihugu Yohani Batista Bagaza afashe ubutegetsi, niwe mu mwaka wa 77 mu kw'icumi yaciye avuga ko ari Monument du Soldat Inconnu. Duherutse kuvugana na murumuna wa Kinyomvyi, kuko ariho arakuze, yatubwiye ko kimwe mu byayihinduye byavuye ku ntara, kuko Kinyomvyi ni umunyamwaro, ubutegetsi bwari buhari nabwo ni ubw'abanyabururi. Kugira incungu iva imwaro ngo byarabagora. Icyo gihe hari Muramvya, ntiyari Mwaro. Ibyo twabibariwe na murumuna wa Kinyomvyi, yagiye kuvugana na CVR. Rero hajya bubatse icibutso, siho Kinyomvyi bamuhamvye, kuko Kinyomvyi bamaze kumukubita, bamutera amabuye, yacikaniye kuri clinique Petero Rwagasore. Hanyuma bamuhambanye iteka, bimwe mu gifaransa bita les honneurs militaires. Hariya mu itongo ryo mu Kanyosha hajya nta mva ihari. Yari kapitene, akaba ariwe yacungiye ubuzima bw'umukuru w'igihugu Michel Micombero. Uwo muntu rero Michel Micombero yamukunze kubera yarakina umupira rwose, akaba yarafise metero 1 ni desimetero nako hafi metero 2 ziburamwo santimetero 20, kandi yaravyibushe. Urumva yaramukunda kubera bakinana umupira, ariko abo bakorana na Micombero ntibamukunda kuko yari umunyaruguru. Mukaba muzi ko Micombero n'abo bari kumwe bari biganjemo Abahima, bavuga bati: "Ntidukeneye umuntu aguma yumviriza amabanga yacu." Ico cari monument du soldat. Genda bivuga nti ni monument du soldat connu kuko ni ikinyomvyi. Ku bijanye na indépendance, yabivuze perezida wacu, indépendance ijambo ryavuzwe na ibyo tumaze gushika kuri uno munsi, uti abamwishe. Mwosoma ya raporo perezida yobibaha, vyoba byiza. Perezida, umushikiranganji wo kumenyesha amakuru, Ndayahoze, komanda Ndayahoze, yanditse avuga ati hariho akagwi k'Abatutsi bariko bategura gushyiraho intwaro ya apartheid y'Abatutsi, mu kuyishyiraho bazokwica wowe mukuru w'igihugu, baca bavyegeka ku Bahutu, hanyuma baca bavuga ko ari Abahutu. Ivyo yabivuze mu kwa kane mu 68. Ibyo yavuze hakiri imyaka 4 bica bishika uko nyene, bica Kinyomvyi kuko yari muri voiture, yari vewe ya Micombero. Ni ukuvuga ko ibyo yavuze byagiye kuba inyuma y'imyaka 4. None yoba yishwe n'abandi? Ngira ngo iyi nshugahoho turashobora guca tuyimenya twese.